Ubuzima, jewe mfise ubuzima buzimvye. Buzimvye gute? Mbayeho nabi, naragwajije umugabo, agwara imyaka myinshi, imyaka ishika 16. Nkirukanga ntashoboye, ndi umwe, gushika arahwera, asigira abana bane. Abakunzi baremesha, uyu munsi turamutse dutemberera Suzanne aba ku mutumba wa Kansega. Tukaba twivuje kumutemberera tuyage nawe. Turizera tudahengeshe ko mwama mukurikirana ibiganiro bica kuri TV yacu ya Remesha. Ntimwibagirwe gusangiza iki kiyago tugomba kugiranira na Suzanne n'abandi n'inshuti zanyu aho ziri zose. Mama, mwiriwe? Mwiriwe. Muramuguwe neza? Yego cyane. Tubipfuza umwaka mushasha. Murambemo. Ego. Twifuje kubatembera uno munsi. Meze neza. Harya akazina kawe ni mwitwa bande? Izina ryanjye nitwa Ndayitegeye Amashi Suzanne. Ego Suzanne, none uyu munsi twashimye kugutemberera kugira ngo twongere tunayage. Yego cyane. Ego, kugira ngo twifurizanye uyu mwaka mushasha tugiye gutangura. Yego, turambemo. None musa bimeze gute none mu buzima bwa Suzanne? Mu buzima, jewe mfise ubuzima buzimvye. Buzimvye gute? Mbayeho nabi, naragwajije umugabo, agwara imyaka myinshi, imyaka ishika 16. Nkirukanga ntashoboye, ndi umwe, gushika arahwera, asigira abana bane. Ndacaragiza, ndabura uwonsanasana. Hama abana bari kw'ishuri, bamwe barananira no kubandanya kwigisha, gushikaho naje n'ingwara zimfata, ndafise ingwara ngendana mu mubiri. Yego. Yagusigiye abana bane. Abo bana bane bose bari kw'ishuri? Oya. Babiri ntabwo bari kw'ishuri, umwe byaramunaniye kubera ubukene, aca arabiheba. Babiri nibo bakibandanya. Hoba haheze igihe kingana gute umutambukanyi wawe yitavye Imana? Haraheze imyaka 6. Haheze imyaka 6. Yaragwaye? Yaragwaye cyane. Yego, imyaka 16. Agwaye ari mu nzu? Yego, ataco yihereza, aguma haryamye. Yagiye kwa muganga, byagenze gute? Yarabanje aragenda kwa muganga, biranka. Araniteza na za nshinga zibura mu miheha, mu mitsi, biranka. Hama avamo, aja araza kuza aragenda bamusengera. Igihe kigeze aca arahwera. Aha nyene niho muhira? Naha niho muhira. Mbega nabonye umenga hirya no hino hari amazi, bigenda gute ko menga amazi haraboneka amazi menshi? Aha haraza amazi cyane, no mu nzu akabira. Nifuza kuhimuka, nta nguvu ngira. Yego, kubera ubukene. Kubera ubukene. Ase no gushima Imana, biragoye iki gihe cacu, no mu gihugu cacu tuba tubayeho mu buzima bugoye cyane rwose, ariko byose tukabishimira Imana. Yego. Ego, none ubu ko mbe nabatubwiye ngo burya nawe byarageze igihe nawe ufatwa n'indwara? Ndafise ingwara aha mu gakaraza. Wowe waragiye kwa muganga bakagupima, ntuba waramenye indwara iyo ari yo? Ntabwo ndaja kwa muganga. Ndayigenda nuko umwaka urarenga ndayifise. Umutima uriruka cyane. Byase ngaca nicara, nkabanza ngaturika ngaha, bituruye ngasubira nkabandanya. Uraja mu murima ho? Mu murima ndagenda, byase naho nyene nkicara mu murima, byase ngaca ngaruka ko ntagira uwo ntumayo. Ndapfa gucaragiza, nkagenda ngacaragiza, ngakora ibyo nshoboye, byase ngaca ngaruka. Ndifuza kwivuza ariko nta nguvu. Nta nguvu, kuvuga habura uburyo? Ni uburyo ntabwo. Kubera ukuntu uriko urarondera abo bana wenyene. Ndumva birakomeye cyane rwose, ubaye muri ubwo buryo nyene. Yego. Hama natwe uyu munsi twifuje kugutemberera, hariho abagira neza bari bifuje ko mu gutangura umwaka mushasha, gushimira Imana ko tukiriho, yatuzigamye kuva umwaka utanguye ukarangiye, naho usanga umuntu yagiye ahura n'ibibazo bitandukanye by'amagwara nk'uko nyine uje kubitubwira, bakaba bari batunyikanye udufungurwa mu gushima Imana kugira ngo. Dusangirire hamwe uyu mwaka mushasha. Reka tubashikirize tuno dufungurwa. Murakoze n'ukuri. Kira. Murakoze cyane. Ego, hama ubwo buzima usanzwe ubayemwo nk'umutwaro twofashanya mu gusengera, wipfuza ko umuntu twosengera umutwaro nk'uwa gute? Icya mbere nifuza uwo banza akamvura, akamvuza mu gakaraza. Hama rero ngasha ndo nkuza aramfasha kurihira abana ku ishuri. Ibyo nivyo bibanje kumpangayikisha cyane, nifuza ko byobanza bikava mu nzira nuko ntararonka uburyo. Ni ukuvuga ibyo hamwe byokunda, urumva amenga woba urorohewe gato. Noba noroheye akantu gatoyi, hama ngaca nifuza uwo nkuramwo aya mazi, hama nkaba hatari amazi. Nibyo gusengera tugasaba Imana, kuko inzira z'Imana zinyura henshi kandi imigambi y'Imana ntawe woyimenya. Bifise ibyo yateguye ku muntu. Ego, ni ukuvuga ubuze ko usaba abo gufasha mu buryo bwo kwivuza no kurihira abana kw'ishuri. Hama mu nyuma ukava no ngaha mu musanzwe uba, kubera hatera amazi cyane. Urakoze cyane. Abakunzi ba Remesha, turabakunda cyane. Ya, turabasabye kugira j'aime cyangwa partage, mugasangiza iyi nkuru y'uyu mumama dusanze ngaha ku mutumba wa Kansega afise ibibazo nk'ibi. Mugire umwaka mushasha, tuyivurije umwaka mushasha, ya, kugira ngo tuze tuwurambemwo imigisha myinshi. Mwarahezagiwe. Kuri Mana namwe bahezagiwe. Rero mwanyiyumviriyeko mukaza kungendera. Imana nawe iguhezagire cyane. Yego. Tuzosubira rero. Yego. Yego.